no la si sa da me amore mi sa buon da me nola mi sa che si lo può però mi sa che si amore mi sa che ho conquistato tutti con il condominio e lei che aveva dormito la prima notte mi sa lasciare le telecine un po' laio e montano da tutte le altre nove e lui è colpa incontro non vola è Lola è Lola amore